ufa ndifela phana. Ewe hey, emhlabeni kaThixo ndinixelela ngomhlaba kaThixo. Imane ke ndize nazo indaba, mandivele ndiyidlale kancinci le ngoma while ndibanika ichance abanye abantu bajoyine bakhawulezise. Ngebanza ifela into encinci ubanza ufela amandla ndiwuthwele ubunzima. Hayibo yangase bendinxibe umbhaco ndogqiba kwam ndinixhentsele ezifu ndiyakwazi ukuxhentsa, kodwa ke bendizawuzama. And ndiyayithanda ke le ngoma ngoba ithetha nam, indibonisa le life imfitshi esiyiphila emhlabeni. Uthi uyazizamela kanti kukhona ababhizi bakhanda amayeza bafuna